tu es venu nous présenter ton nouveau livre, ton premier livre. Ah bah c'est le premier. Ouais. En rigolant, je dis c'est mon bébé qui a pris un long temps de grossesse, et 4 ans. 4 ans pour écrire un livre. Ouais, j'avais commencé ça il y a 4 ans. J'affirme dedans que j'ai 48 ans et c'est pas par coquetterie, voilà. C'est que la première nouvelle, j'avais 48 ans, je me mets à écrire comme ça peut-être pour vider un peu la valise. Je parle de l'enfance beaucoup. Je parle du Maroc où j'ai grandi. Et je parle, le fil rouge, ça serait tout le temps l'absence. L'absence avec laquelle il faut se construire de toute façon, il faut avancer. Avec tous ces morts qui, pour moi, dont j'ai jamais fait le deuil. Le deuil, c'est une expression qui ne me va pas, faire son deuil. Non, je fais pas le deuil, simplement je vis avec. Je vis avec ces morts qui m'accompagnent. Et tu peux vivre bien, et tu peux vivre voilà, avec une terrible envie voilà, d'aller un peu plus loin. Et puis d'aller vers les autres aussi, ça parle beaucoup des autres. C'est un recueil de nouvelles? C'est un recueil de 28 récits courts, voilà. Nouvelles, ça supposerait parfois une chute, ce qui n'est pas toujours le cas, voilà, un exercice de style, que je n'ai pas forcément adopté. Voilà, j'avais envie de raconter toutes ces petites histoires. Il y a des histoires qui se passent à Douarnenez? Oui, puisque Douarnenez, c'est voilà, là où j'ai jeté l'encre. Et puis que j'aime cette ville, et puis qu'elle me rend bien, et je parle des petites ruelles là qu'on voit, des moments particuliers, comme les graves, mais aussi des moments de solitude dans cette ville. Quand on est devant la page blanche, on a sûrement des références au niveau des écrivains, des auteurs. Quelles sont tes références, toi, un petit peu, tes auteurs? Bah, j'ai envie d'en citer, je sais pas, je vais citer 2-3. J'ai beaucoup lu Boris Vian quand j'avais 15-17. Vian, puis tous les poètes maudits de ces années-là, hein, les Baudelaire, les Rimbaud évidemment. J'ai eu une vraie passion après pour Beethoven, cet auteur dont on ne savait pas s'il était allemand, mexicain, voilà, qui se baladait. C'était déjà l'ailleurs. J'ai aimé Jack London, j'ai aimé tous ces auteurs de voyage un petit peu. Et puis plus récemment, disons il y a 15 ans, j'ai découvert les romans de François Maspero. J'ai aimé au point d'avoir tout fait pour, pendant des années, j'ai bataillé pour inviter François Maspero à Douarnenez. Il a fini par venir en 2008. On a construit pas mal de choses ensemble à l'époque, dans une expo. Et puis on a continué à se voir après. Moi j'allais le voir à Paris régulièrement. C'est devenu un ami très cher, tellement proche que c'est un des seuls avec Gérard Hall à qui je faisais lire les textes. En tout cas, j'osais lui soumettre des textes. C'est lui qui m'a encouragée, c'est lui qui a accepté d'écrire la préface de ce livre, qui est une très belle préface qui parle encore une fois de nos morts, mais avec une extrême douceur. Voilà, et François Maspero est mort 15 jours après avoir écrit cette préface. Donc là, c'était un grand sentiment de manque, parce que j'aurais aimé fêter ce livre avec lui, mais je vais le fêter avec d'autres, comme ça il est un peu vivant encore. Ça me va. Tu vas nous lire un ou deux extraits? Oui, j'avais envie de dire quelque chose sur Douarnenez, puisqu'on est à Douarnenez, même si une bonne partie du livre se déroule au Maroc, où j'ai grandi. Je remonte la rue obscure, pentue comme il faut, une vraie piste de ski. Mais il ne neige que des confettis ici l'hiver. Une rue pour abriter des amours de carnaval, des amourettes des gras, des embrassades d'encoignure, avec une bonne sœur qui pique un peu et qui vous a proposé de remonter par là. Tu verras, on sera avant les autres au Café des Halles. Oui, ma sœur, mais si vous restez à me bécoter de la sorte, on ne pourra plus y rentrer au café. Vu qu'un troupeau de vaches qui rient en carton aura assailli la place, insulté le barman, mis 100 dessus le bistrot. Jeté son dévolu sur une meute de chanteurs rockers de charme, qui se révéleront après examen, tous de sexe féminin. On s'est fait avoir comme des bleus. Viendez, les filles, faut trouver d'autres gars. Et la bande de vaches de s'ébrouer, les demi-valses, la bière colle au sabot. Leurs cornes pendent lamentablement. Il y a Marivonne qui a le rouge à lèvres qui bave. Il y en a une déguisée en image gratuite, toute déchirée pour l'heure, mais elle pétille toujours. Bande de vaches frétillantes. Elles ont toutes des languettes rouges sur le côté. Pour me déshabiller, mon mignon, et à consommer sur place, avant la date de péremption, avant demain matin, quoi. La vache pinoire qui me faisait de l'œil s'esclaffe. Attendez-moi, les filles! Les gras sont finis depuis plusieurs semaines. Les vaches sont rentrées à l'étable. Il y en a une qui bosse à Pôle emploi aussi. Une à la pharmacie et une au centre de loisirs municipal. Ça mène à tout, la vie de vache. Fini les gras. Échu en abaden.
Et pourtant, il y a des milliers de confettis qui me font des clins d'œil depuis les caniveaux. Cette ville reste sous confettis pendant des semaines. Cette ville a un grave penchant pour la fête. Elle serait même sous perfusion de fiesta, non? Cette ville ne se soigne pas. Ville pleure, ville mille misères. Nuages noirs empalés au fronton de ton horizon. Mais le ciel se déchire. Ville folle, éclat, joie, fou rire, beuverie, cale ronde, accueil, délire, reuse, trompette, jongleur, café, amour, nuit, lune, ruelle, meute, enfant rieur, tendresse, ville caramel, beurre salé. Il pleure le ciel, mais on n'est pas en sucre. Le printemps reviendra. Tu te souviens de ce clip formidable, réalisé par des jeunes musiciens d'ici? Ça s'appelait Hangover. C'est l'histoire d'un type qui se réveille avec un bouchon à la place de la tête, des cadavres de bouteilles au pied du lit et très mal au bouchon justement. Ça s'appelle une gueule de bois. Alors, il décide d'aller s'aérer sur le port. Il descend les ruelles, cherche un tire-bouchon, rencontre Neptune, boit une mousse chez Micheline, finit transformé en goéland. C'est un conte pour jeunes gens au passage. Dessus, les riffs de guitare de Brendan de Weck, Dizzy Town Blues. Pas facile, mon grand-père bleu. Bleu marine, les chaussettes. Bleu délavé, la salopette de travail. Bleu neuf, celle du dimanche. Bleu, la cravate en laine, pour aller à la messe, à Kougous. Bleu, le lacet en laine des jours de semaine. Ça lui donne un faux air de cow-boy. Bleu très feutré, le béret. Bleu ciel d'après la pluie, la chemise reprisée. 1000 fois reprisée. Merci Adèle. Bleu ciel des Ardennes, les yeux. Il doit faire froid là-bas dans le Grand Nord. Et pourtant, ses yeux rient. Quand je tombe dans les orties, quand je renverse mon panier plein de framboises, quand je laisse s'échapper une truite. Pas facile la vie avec lui. Bleu. Une vie bleue, comme la peur, qui sait les mots allemands pour dire la terreur, qui sait les engelures du cœur, la gale et les plaies, gangrène des camps. Égrène encore les noms de ses copains qui y sont restés. Répète avec l'accent chantant Ackermann, un Alsacien, Lestrignac, Cavagnac, Joseph Cavagnac, de Marcillac. Sait que les printemps sont comptés.